Oi nona mga kamari, siapa nanan nona cari, nona nan manis siapa namo, mulai pulih hadenai batanyo, nona nan manis siapa namo, mulai pulih denai batanyo. Lihat dia udah siap amboko, usah dipanggil ambo si nona. Ambonan bukan anak orang Cino, panggilkan saja Siti Rohana. Ambonan bukan anak orang Cino, panggilkan saja Siti Rohana. Yeah, I'm Fat Brotherhood, bro. Check this. Dan sangko Cino kiro nyurang awak juo, matonyo desipi udang dan libatanyo. Oya dia kami boleh tahu siapa monyo, inyo mengambil menyawe Rohana namonyo. Oya dia kami apa tujuan kamari, kok boleh tahu siapa nana dia cari. Dia dan tunjuk anak pun nana dia cari, yo mulai mengambil aren dan jatuh hati. Onde ma Dine tak kecua di buenyo, inyorang awak disangko Cino. Untung udah lai batanyo, salah sangko itu biasa. Gara-gara salah menyangko, pandang pertama menjadi cinta. Biarang awak biarang Cino, hatilah kan naik kabaju. Biarang awak biarang Cino, silahkan naik ke baju. Ya. Check this. Siti Rohana. Ya. I'm Fat Brotherhood, bro. Oi nona mga kamari, siapa nanan nona cari, nona nan manis siapa namo, mulai pulih hadenai batanyo, nona nan manis siapa namo, mulai pulih denai batanyo. Ya. Lihat dia udah siap amboko, usah dipanggil ambo si nona. Ambonan bukan anak orang Cino, panggilkan saja Siti Rohana. Ambonan bukan anak orang Cino, panggilkan saja Siti Rohana. Yeah, I'm Fat Brotherhood, bro. Check this. Dan sangko Cino kiro nyurang awak juo, matonyo desipi udang dan libatanyo. Oya dia kami boleh tahu siapa monyo, inyo mengambil menyawe Rohana namonyo. Oya dia kami apa tujuan kamari,
ne tak kecua di buenyo inyorang awak disangko Cina